Azzuɣ ad ssneɣ mamec i s-igga Abu Cayma, igga tnayen n temɣarin. Ma yufa ci n ṣṣuɛuba niɣ lla? تفضل يا شيخ. نعم. بالنسبة للسؤال، وهو أنه أبو شيمة igga tnayen n temɣarin, wac denni ci n ṣṣuɛuba? لا شك في ذلك أنه denni ṣṣuɛuba timeqqranin bezzaf. Fa mara tessnem أنه الإنسان mara yemrek g lweqt-a, yeɛni ccabab, aw iraḥ ad imrek ijj n temɣart, dak ṣṣuɛuba. Ṣṣuɛuba bac ad tafed, ṣṣuɛuba lmes'uliya, ṣṣuɛuba u ṣṣuɛuba. Amma tamɣart wis tnayen, yeɛni ṣṣuɛuba-nni, yeɛni muḍaɛafa g 100 n twaratin. ربما أنه mesrim, nec g lbidaya n remrak-nni, ra tsemmiɣ tsunami. Yeɛni melmi ɣa tfekkaḍ أنه texsed ad teggeḍ tamɣart wis tnayen, ssewjed ixef-inek i tsunami. U maci ijjent waha, yeɛni tsunami n lmujtamaɛ, tsunami n temɣart wis tnayen, tsunami n temɣart tamezgarut, tsunami, yeɛni n lḥayat-inek kulci. Mara wa ɣak ci twasemma, mɣanin, ṣṣeḥḥet maci d ṣṣeḥḥet. Yeɛni ɣak ijj n ṣṣebr. Ijj n ṣṣebr, u lhadaf-nnek أنه tawezzud ad tawreḍ zi lḥaram. Yeɛni wa tselliked ca. Ijj n tsunami yeqseḥ. Fala yeɛni melmi ɣa tafem ssawar n tamɣart wis tnayen, ttaɛeddud, a kem-tɣirq aman-nni bisuhula. Bal mara wa tcabed ci, tcabed gemma. Maɣa? لأنه أولا Abu Cayma, u teẓrim matalan g l'internet, g inat n kulci, Abu Cayma, qa ẓrit g l'internet, aqa yusa-d, aqa yemrek tamɣart wis tnayen, qa yesmeḥ g temɣart wis tamezgarut, aqa iṭelleq-as, qa ikerfeṣ xas, tamɣart wis tnayen igga-s ssiḥr s winni tiwwi, ḥaṣul ɛadad n inat, qa yemrek waha, qa s-tanufra, qa wa yeggi bu tmeɣra, qa فلذلك أنه mara traḥed ad tenwid ad tmerked tamɣart wis tnayen, ولا سيما mara ck meɛruf كبنادم معروف طالب علم من الشيخ إلى غير ذلك. فلذلك wami sriɣ ijj twarat matalan ijjen tini wac k zeɛma d ccix, iwdan tsennaḍ-asen teggid manaya. Nniɣ-as min ggiɣ, nni tewwi tamɣart wis tnayen. Nniɣ-as ma ɣa ggiɣ ci n lɣalaṭ, ḥaram? Inna-yi lla. Nniɣ-as ur fhimeɣ ci ccerḥ min ggiɣ. Ic ma ssneɣ iwdan qqan zeɛma tamɣart wis tnayen n ccuyux. لأنه wa yefhim ca, yetbeɛ lmujtamaɛ. فنكم أنه g lqaḍiya n ttaɛeddud, ad ak-ssiwren yagazen d imezwura. Lakin yagazen-nni d ak-ssiwren, ttsemmiɣ-ten d uccnan. Ruh, ruh. لأنه sxerriqen. Isni ɛmir issawar, rubbama ad issiwer ak temɣart-ines. Min igga denni, nec qa, melmi ɣa k-issiwer, la, lḥemdulillah, nec tamɣart-inu, aqqa-yi mliḥ akides. Wa, zemma tckat-iyi dak temɣart-inek tamezgarut ktar zzay-nec. Cɣay tamɣart tamezgarut d ddheb, d lkenz, d ddheb. Wa tbeddir ɣa 100 n temɣarin. Ɛad rux. Awi-d 100 n temɣarin wa tbeddir. Mara ggin ay lixtiyar rux. Tamɣart tamezgarut ag 30 ɣa d-yasen, 40 ɣa d-yasen, a tiri d zzin qaɛ n ddunya wa tbeddir. Ɛad rux. Lakin nessen أنه wenni ttaɛeddud ixreq-it-id Allah عز وجل, insan yazzu u iṭiḥ ci ɣer lḥaram. Iden yagazen i ɣa yessiwren d amezgaru, inni d ruhrut. لأنه mara tusid, tennid-as i bnadem-nni i yessawaren lfuma, netta g leɛqer-ines, g rmux-ines, g ccehwa-ines, yetmenna tamɣart wis tnayen. Yetmenna tamɣart wis tlata. Yessawar daxel ɛadi. Lakin bima أنه iẓar manay-nni d rebḥa d tsunami, iqqar-ak la, aqqa-yi mliḥ. Ccɣer n wuccen wamin dux tẓewrin, gama tent-yawḍin s timaẓagin. Mni d ay teggen yagazen. Tisemmaɣin. Sbiq ad iẓurin yalla. Aḍir. Aḍir, aḍir. Ayen duḥ ḥetta umi yuḥar yufalu, inna-s tisemmaɣin, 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 tewweḍ ras. Wa t-yewwiḍ. Tumma akka yethendaz, ɛad wwiḍent, wwiḍent. Tumma ɣak tamɣart Timdukar n temɣart-inek, li'anna maca c hejmen c waha. Qa ad hejmen x tamɣart tamezgarut wis tnayen, ad tent-harran, ad tent-ṣebbnen. Amma tamɣart tamezgarut, tiri ɣas tnayen temɣarin ɣa xas ihejmen, tnayen lanwaɛ. Ɣas timdukar-ines i xas iɛizzent, ɣas timdukar-ines n laɛda. Ta tamɣart tamezgarut. Matalan tamɣart-inu, ad tt-iḥfeḍ Ṛebbi, tamezgarut. Timɣarin timdukar-ines min ɣas inint? Iwa meskina-inu ṣbawa, qa mya iggin yagazen. Ttṣebban. Maci akis tbedd, qa ta d zzin n temɣarin, qa d tamdukert-ines. Yeɛni lǧerḥ-nni ad t-texbec nettat din. Iwa ṣbawa qa yagazen, iwa maɛlic, fi sabil llah. Rubbama as-tini, iwa inna lillahi wa inna ilayhi rajiɛun. Qa temmut. Ta tamɣart, timdukar n temɣart tamezgarut. Laɛda n temɣart tamezgarut min ɣa inin? Iwa qa meǧǧid lmelḥ ag wagaz-ines, tafu xas imeǧǧ-ik, qa d taɛeffant, qa nessen-itt. Qa d taɛeffant, sunni xas imrek. Tusa-d dags. Tnayen temɣarin. Tṣebbaḥ tamɣart-nni tamezgarut d lɛurḍa i lmujtamaɛ. Mara traḥ ɣer tmeɣra, timɣarin ssawalent xas. Iqa tamɣart n Abu Cayma. Ismaḥ dags meskina. Ih, meskina, ismaḥ dags. Aqt-aɣ dran ak tmeɣra, dran ak bnadem-nni wa. Ḥetta tiri tamɣart meskina tamezgarut, yeɛni lmujtamaɛ azzun ad tt-ccen. Ha wenni yessawaren, ha wenni qqaren zeɛma qa c-tɛawan, cem tawdin walu. Amma idan tamɣart tamezgarut mara wa ɣas bu ṣṣber, g iman-a yeqseḥ xas lḥal. Wa nessiwel ci x lmuwafaqa, twafeq ick ɣa lmujtamaɛ min ɣas igg. Amma tamɣart tamezgarut, tenni ɛawed ad tṣebben lmujtamaɛ. Ama teẓrim frana? Yih. Ad-nni, ha itegg lḥijab, itegg nniqab, ad tekkes-as agaz i temɣart. Tekkes-as agaz, netta wa s-tekkis walu. Ad tebda x wagaz. Ɣakum tenni wa kis tmunem ci, ad tjemmeɛ iyagazen. Min tegga temrek agaz, bac ur tṭiḥ ci ɣer lḥaram. Tamɣart-nni melmi ma tudef ɛawed tamɣart wis tnayen ɣer c n tmeɣra niɣ cenninat, hay qa tenni yekksen agaz, ha qa tenni yudfen x taddart iwdan, hay qa tenni ihejmen x taddart iwdan. Idan qqar-akum da d ijj n tsunami tameqqrant, ra bennisba i cek, ra bennisba i temɣart tamezgarut, ra bennisba i temɣart wis tnayen. Amma tsunami nneɣni bac ad tmerked, ixeṣṣ-ak lqawanin. U tessnem annahu Lmeɣrib bac ad tmerked ixeṣṣ-ak lmuwafaqa n temɣart tamezgarut. Mara nessawar annahu tegged manayenni déclaré. Amma mara tegged manayenni s tanuffra, zzawaj-nni lɛurfi jarakum wa timeɣra s tanuffra, yemken ad tiri. Lakin qa ad iffeɣ men beɛd manayenni. Ad iffeɣ ad yaweḍ rexbar ɣer temɣart tamezgarut. Idan bac ad tegged tamɣart wis tnayen ixeṣṣ-ak lmuwafaqa n temɣart tamezgarut. Mara wa k-tuci bu lmuwafaqa, ad tekkad ak-ismenɣeḍ, xas tkerfseḍ. Falidalik neqqa i wagaz, ixeṣṣ-ak ad tegged lḥisabat-inek qbel. Maci raḥ ad tegged taɛeddud, cek ɣak tamɣart, ɣak iḥenjan, ɣak kulci, ad taẓeḍ tḥanut-nni tekmer. بالتي هي أحسن أحسن. Falidalik neqqar-akum naɛam, yeqseḥ lḥal, walakin nec, yeɛni, wa zemmaɣ ad cekkaɣ Allah ɛezza wa jall, amek neqqar daiman: ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. أولا, wenni فضل الله عز وجل. ثم الشكر ameqqran i teqqaɣ ssa zi lminbar-a waniti, i temɣart-inu tamezgarut, ad tt-iḥfeḍ Ṛebbi. وإن كان mamcent, hejmen xas, tɛeddan xas, إلى غير ذلك. لكن أجرها على الله. إذن أولا الشكر n manaya, xza tamɣart tamezgarut man nnuɛ n temɣart i ɣak. Ma d tamɣart الأصيل, ma d tamɣart n ssuq waha, aw tamɣart ci ḥaja wa tefka ixef-ines. Falidalik mara ɣak ci zi nnuɛ n temɣarin الأصيل, ɣa ma ḥta ci ad tqeddmeḍ ɣer lmeɛraka-ya, ad texṣaḍ gi lxeṭwa tamezgarut. Fiɛlan yeqseḥ, lakin merkeɣ s lɛeqd zzawaj gi Lmeɣrib, ɣer lbaladiyat, walḥukuma, wazzewjiya, walɛaqd, mayemmi? Li'annahu ira d-nni tamɣart tamezgarut i ibedden xelli nettat. Falidalik neqqar-akum ḥḍat ixef-nkum, maci qaḍiyat n ttaɛeddud, ad tqerɛed tazzreḍ, taẓẓiḍ tḥanut am yawaha, la. Mara wa ɣak ci zi manaya, ɣa ma ḥta ci ad tqerrbeḍ ɣer ttaɛeddud, ad tranquille. والله أعلم.